Ajénsia Notisioza Tatoli IP tenke sai hanesan fornesedór informasaun no clearing house ba média seluk iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hato'o rekomendasaun ne'e iha ámbitu serimónia tomada de pose ba prezidente foun Konsellu Diretiva Tatoli IP, sesta-feira ne'e, iha salaun PCM Palásiu Governu Dili. Governante ne'e rekomenda, Tatoli IP tenke sai hanesan fornesedór informasaun ba média seluk, tantu iha nivel nasionál, rejionál no internasionál. No tenke sai hanesan mós clearing house ba média seluk, maibé durante tinan hitu nia laran, Tatoli seidauk hala'o ninia funsaun refere, tanba nia observa, durante ne'e, Tatoli halo fali kompetisaun ho média seluk. Iha nia programa durante tinan hitu nia laran, ita akompaña ida mak Tatoli seidauk hala'o. Maka Tatoli seidauk sai clearing house. Tanbasá mak Tatoli naran ajénsia notisioza? Tanbasá maka nia tenke naran ajénsia notisioza? Ne'e signifika katak nia la hanesan ho média sira seluk. Durante ne'e média Tatoli, ajénsia Tatoli, sente an hanesan fali média sira seluk. Loloos Tatoli tenke sente nia sai sentru informasaun Estadu nian, ne'ebé nia maka fornese informasaun ba iha média sira seluk. Ida-ne'e seidauk halo. Tatoli seidauk halo. Nia tenke sai fornesedór informasaun ba média iha nivel nasionál, rejionál ho internasionál. Katak, se bainhira atividade balun, só bele Tatoli mak bele halo kobertura, RTTL mak bele halo kobertura, Tatoli tenke sai fornesedór notísia ba média sira seluk. Ida-ne'e seidauk halo. Durante ne'e Tatoli halo fali hanesan kompetisaun ho média seluk. Ha'u hein katak ho prezidente foun, ho esperiénsia ne'ebé nia iha, ha'u hein katak ida-ne'e fornesedór notísia ba média sira seluk bele hala'o di'ak. Ida fali mak ha'u hatete clearing house. Katak, clearing house katak, se bainhira iha informasaun ne'ebé sala, tanba ema ruma hasai informasaun ne'ebé sala iha laran, iha rejionál, no mós iha internasionál, Tatoli mak sai clearing house. Nia mak tenke hatán katak ida sai hanesan ne'e la loos, ida loos mak ida-ne'e. Hein katak, prezidente foun ho esperiénsia ne'ebé nia iha, ba futuru, bele hala'o misaun ne'e hodi fornese notísia ba média seluk. Hatán ba rekomendasaun ne'e, prezidente foun Tatoli IP, Noemio Mateus Soares Falcão hateten, ajénsia Tatoli hanesan ajénsia Estadu ne'ebé bele fornese informasaun ba média seluk. Maibé, presiza ekipa ida ne'ebé forte, ho kapasidade tékniku, kapasidade profisionál, inklui ekipamentu ne'ebé bele suporta servisu ne'e ho di'ak durante mandatu. Ha'u hatete katak ajénsia Tatoli ne'e, ajénsia Estadu nian ne'ebé mak tenke sai dapur informasaun ba média hotu-hotu, ba públiku, tanba ne'e mak ha'u hanoin presiza duni ekipa ida ne'ebé mak forte, kapasidade tékniku, kapasidade profisionál, i nune'e mós ekipamentu sira ne'ebé maka bele fó suporta para bele halo servisu ho di'ak liu durante mandatu. Karik iha ita-nia mandatu sei haree mós ba iha fatin sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.